Shiga ni hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2023 ning, November praw 7 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni gaw laknak kaba hte ginjaw ginra makau grup yin de gap gasat ai lam nga ai. Sam mung Sinli mare hpunggi jawng wang kaw hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni a matu lusha hte tsi mawan karum ningdum hkyak hkyak ra kadawn nga ai shiga hte, Putao hkawng lang hpu Shing Hkawng mare kaw wan hkru wa nna, mare masha ni a dum nta 60 jan wan hkru lawm mat ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Shinyawng Bing kaw dap jung nga ai Hkalaya 321 kaw nna shani 1001 aten grup yin hta, 240 mama hte Namsan makau grup yin shara ni de shi lang jan gap gasat ai lam nga ai re. Dai hpang Hkaya hte Bum Re Bum kaw na mung, laknak kaba ni hte Mai Sak Pa, Lai Lum Awng Ja de gap bang ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. KIA masat masat dap pa, dap dung manga makawp maga ginra hta mung, November praw 7 ya shani, Myen hpyen gumshem dap ni gaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. November praw 7 ya shana daw hkying 3 aten daram hta, Hkaya Bum mayan Myen hpyen gumshem a jet nbungling langai hte helicopter langai sa nna, malu masha hte laknak arung arai wa htaw jahkrat nhtawm, Manmaw maga bai yawng mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Sam mung Sinli mare hpunggi jawng wang shara 14 kaw hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni marai 9000 jan a matu, lusha hte tsi mawan karum ningdum hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Ya aten hpyen yen mung shawa ni hpe Sinli mare masha ni gaw dang di dang dep ai made karum jaw da ai n-gu lusha hte online kaw na karum jaw ai hte sha mai byin ai hku hparan ya nga ai re nga nna, hpyen yen ni hpe karum jaw nga ai ramma langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw lai wa sai October 27 ya shani kaw na, Sam mung ginra gasat gala byin nna, Myen hpyen gumshem dap ni gaw sanat laknak kaba hkrup mara gap bang ai lam, nbungli hte bawm wa jahkrat ai lam ni galaw ai majaw, mare masha ni kaw hkra hkala ai dum nta hten za hkrum nna, Sinli mare de hprawng yen wa ai mung shawa ni re hpe mung chye lu ai. Hprawng yen wa ai mung shawa ni kaw asak kaba sai gumgai dingla ni, ma kaji ni hte hkam n kaja sai ni lawm nna, law malawng gaw hkum lawt daw sha hprawng yen wa ai re majaw, tsi mawan hte n-gu lusha hkyak hkyak ra kadawn nga ai re hte, aten galu na wa yang grau na yak hkak jam jau wa na hpe grai myit tsang nga ma ai re lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Sinli ginra kaw hpyen koi yen wa ai mung shawa marai 9000 jan dung nga sai rai nna, nkau mung shawa ni gaw ya aten du hkra, mare kata kaw naw chyat rawng nga ai re hpe mung na chye lu ai. Putao hkawng lang hpu Shing Hkawng mare kaw November praw 7 ya jahpawt, hkying 2 aten daram hta wan hkru wa nna, mare masha ni a dum nta 60 jan wan hkru hkrum mat ai re lam, ginra masha ni tsun wa ai kaw na chye lu ai. Wan nnan hkru hpang wa ai mabyin lawng lam hpe gaw tup hkrak n chye lu shi ai rai tim, masha n nga ai mare baw nta langai kaw na wan sumri hkru hpang wa ai rai nna, mare masha ni a gat lawt de dut shabra na, sau gaw ba gaw gun rai bang da ai dum nta law law mung hkru lawm mat ai re lam, Shing Hkawng mare na sara langai tsun ai. ဒီရှင်းခေါင်မှာ မီးလောင်မှုဖြစ်သွားတာကတော့ ဒီမီးကြိုးကို ရှော့ဖြစ်ပြီးတော့ လောင်သွားတာဖြစ်တယ်။ ပြီး မီးလောင်မှုမှာပါသွားတဲ့ အိမ်ခြေကတော့ 63 အိမ်ရှိပါတယ်။ 63 အိမ်။ မီးလောင်မှုကြောင့် ဆုံးရှုံးနစ်နာမှုရှိသွားတာကတော့ ကျပ်သိန်း 3000 ကျော်ရှိပါတယ်။ ဒါကအကြမ်းဖျင်း သိထားတာဖြစ်ပါတယ်။ Wan hpyen hkrum ai mare masha nkau gaw jinghku nta kaw, nkau gaw laika sharin jawng kaw mai byin ai hku na, gan shingbyi nga ai rai nna, dum nta nawng wan hkru hkrum mat ai re majaw, lusha hte bu hpun nba kaw na hkawt hkyak hkyak ra kadawn nga ai re lam matut tsun ai re. မှာ အိမ်ပါသွားတဲ့ပြည်သူတွေကတော့ တချို့က ဒီဆွေမျိုးရှိတဲ့သူကတော့ ဆွေမျိုးအိမ်မှာတည်းပါတယ်။ ပြီး ပညာရေးကျောင်းမှာလည်း တည်းပါတယ်။ Shing Hkawng mare gaw Putao myu hte san ai Bumga mare kahtawng kaw rai nga ai rai nna, sau gaw ba gaw hpe Miwa hkan de dut ginen hpaga galaw nna madung kan bau nga ai ni re. Ya na zawn, mare wan hkru wa nna gun rai ni yawng hkru lawm mat ai majaw, shat da mi sha na matu pyi n loi ai masa de du nga ai re lam, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. shiga ni hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Asak marai rawng ai, Wunpawng ramma ni, lip hkrip ra ra shawng de sa, o ya jang rawt ga. Wunpawng sha ni yawng a, tsaw dik htum ai bandung gaw du hkra, myu hpe pawn ba, mungdan hpe makawp maga na, magrau grang ai, myu hpe tsaw ai ramma ni. Oh, oh, share, shagan ai, myu hpe tsaw ai ramma ni rai. Dik up sai chyup ai hpe kachyi mung n hka, anhte a prat hta ram ra ngwi pyaw ai, Wunpawng mungdan hpe tsam marai dat let, lawan lawan gawgap sharawt lu hkra, myit mang hkrum let rawt sa ga. Ang ai shara kaw tsap let, chye ai hpaji hpe jai lang na, lagawn lamawn myit hkyip kyeng ai lam, shingdu de tawn da. Galu kaba dang lata ai, myit masin hte myu hte mungdan a matu, dai ni jang rawt sa, mungdan magam hpe hpun hpai na, manu dat ai, myu hpe tsaw ai ramma ni. Oh, oh, share, shagan ai, myu hpe tsaw ai ramma ni rai. Dik up sai chyup ai hpe kachyi mung n hka, anhte a prat hta ram ra ngwi pyaw ai, Wunpawng mungdan hpe atsam marai dat let, lawan lawan gawgap sharawt lu hkra, myit mang hkrum let rawt sa ga. Atsam marai rawng ai, Wunpawng ramma ni, lip hkrip ra ra shawng de sa, o ya jang rawt ga. Wunpawng sha ni yawng a, tsaw dik htum ai bandung gaw du hkra, myu hpe pawn ba, mungdan hpe makawp ma